Langit pagi itu begitu tenang, seolah ikut merayakan kebahagiaan yang kupeluk. Hari ini aku, Alia, berdiri di pelaminan bersama pria yang kucintai, Davin. Senyum tamu undangan, wangi bunga, dan doa yang mengalir membuatku merasa hidup ini akhirnya sempurna. Gaun putih yang kupakai terasa seperti mimpi, dan setiap langkah Davin di sisiku membuatku yakin, inilah awal kehidupan yang baru. Namun tak ada yang tahu, di balik cahaya lampu dan tawa bahagia itu, Tuhan sedang menyiapkan luka pertamaku. Suara langkah pelan terdengar dari arah pintu. Semua kepala menoleh, dan di antara kerumunan itu muncul seorang perempuan muda berpakaian sederhana. Wajahnya pucat, matanya sembab, dan di lengannya ada seorang bayi laki-laki yang tertidur dalam selimut biru. Aku sempat berpikir dia salah tempat. Tapi langkahnya semakin mendekat, matanya lurus menatap Davin, dengan pandangan yang membuat seluruh tubuhku merinding. Musik berhenti, tawa lenyap, suasana berubah dingin. Perempuan itu berhenti tepat di depan kami. Tangannya gemetar, tapi tatapannya tajam dan penuh luka. Suaranya lirih, namun cukup jelas untuk didengar semua orang di ruangan itu. Davin, ini anakmu. Dunia seketika hening. Tanganku yang menggenggam tangan suamiku terasa membeku. Aku menatapnya, mencari penjelasan, tapi wajah Davin kaku. Pandangannya kosong, seperti seseorang yang baru saja kehilangan arah. Bisikan kecil mulai terdengar dari para tamu. Beberapa menutup mulut, sebagian lainnya menatap iba. Aku berdiri terpaku, antara ingin percaya dan ingin runtuh. Bayi di pelukan perempuan itu mulai menangis pelan. Tangis yang rasanya menusuk dada. Kau berjanji tak akan meninggalkanku, suara perempuan itu bergetar, tapi bahkan di hari bahagiamu, kau pura-pura tak mengenalku. Air matanya jatuh tanpa henti. Aku menatapnya, lalu menatap Davin yang kini menunduk, terdiam seperti patung. Tidak ada kata, tidak ada pembelaan. Hanya sunyi yang memukul lebih keras dari apapun. Aku menggigit bibir, berusaha menahan getar di dada. Davin, panggilku pelan, katakan sesuatu. Tapi tak ada jawaban. Yang ada hanya wajah bersalah dan ketakutan yang mematikan setiap harapanku. Aku ingin marah, ingin berteriak, tapi suaraku tertahan di tenggorokan. Semua kebahagiaan yang tadi terasa hangat, kini berubah menjadi bara yang membakar perlahan. Perempuan itu akhirnya melangkah pergi, meninggalkan ruangan dengan tangisan yang tak lagi bisa ia sembunyikan. Sementara aku berdiri di pelaminan, tubuhku lemas, dan gaun putihku terasa berat, seolah menyerap seluruh rasa malu yang menelanku hidup-hidup. Aku memejamkan mata, menahan air mata yang nyaris pecah. Dalam hati, aku berbisik, Tuhan, mengapa rahasia sekejam ini harus terbuka di hari aku bersumpah mencintainya? Dan hari yang seharusnya menjadi awal kebahagiaan, berubah menjadi awal dari kehancuran. Malam turun dengan perlahan, tapi hatiku masih bergetar seperti siang tadi. Semua tamu sudah pulang, musik berhenti, dan taman yang siang tadi penuh tawa kini sepi bagai kuburan. Aku duduk di tepi ranjang pengantin yang masih dipenuhi bunga, menatap cincin di jariku yang terasa dingin. Gaun putihku belum sempat kulepas, dan di cermin, pantulan wajahku tampak asing, mata sembab, senyum hilang, dan hati yang remuk. Pintu terbuka. Davin berdiri di sana, wajahnya pucat, rambutnya berantakan. Ia menatapku seolah mencari kata yang bisa menyelamatkan segalanya. Alia, aku bisa jelaskan, katanya pelan. Aku menatapnya lama, tanpa suara. Ada amarah, kecewa, dan lelah yang bercampur dalam satu tatapan. Jelaskan, suaraku lirih. Apa yang perlu dijelaskan dari pengakuan seorang perempuan yang datang membawa bayi dan memanggilmu ayah? Davin menunduk. Itu masa lalu. Aku tak pernah tahu dia hamil. Aku berhenti berbohong, potongku cepat. Aku melihat caramu menatapnya, Davin. Itu bukan tatapan orang asing. Kau mengenalnya, terlalu baik. Suasana hening. Hanya terdengar detak jam di dinding dan napasku yang bergetar. Davin perlahan mendekat, mencoba menggenggam tanganku, tapi aku mundur.
Sentuhannya terasa seperti duri. Aku mencintaimu, Alia. Aku menyesal. Aku tak pernah bermaksud menyakitimu, katanya. Aku tertawa getir. Cinta. Apa cinta bisa hidup di atas kebohongan? Air mata mengalir tanpa bisa kutahan. Aku teringat tatapan perempuan itu, Maya. Bukan tatapan penuh kebencian, tapi luka. Ia tidak datang untuk merusak pernikahan ini, dia datang karena keadilan yang ditolak. Dalam hati kecilku, aku tahu, kebahagiaan yang dibangun dari kebohongan takkan bertahan lama. Davin duduk di lantai, wajahnya tertutup tangan. Aku takut kehilanganmu, bisiknya. Aku menatapnya lama, lalu menjawab pelan, kau sudah kehilanganku sejak memutuskan menyembunyikan kebenaran itu. Keheningan kembali menyelimuti ruangan. Angin malam meniup tirai, membuat lilin-lilin di sudut ruangan bergetar. Dalam cahaya redup itu, aku merasa sesuatu dalam diriku mati, kepercayaan, harapan, dan cinta yang dulu kupuja. Aku berdiri, membuka jendela, membiarkan udara malam masuk dan membawa pergi aroma bunga yang mulai layu. Mulai malam ini, aku tidak tahu siapa kau sebenarnya, ucapku pelan. Dan aku tidak yakin masih bisa mencintai orang yang membuatku terlihat bodoh di hari pernikahanku sendiri. Davin tidak menjawab, hanya diam, seperti seseorang yang baru saja kehilangan segalanya. Aku berjalan keluar dari kamar, melewati lorong panjang menuju ruang tamu yang masih dipenuhi sisa bunga. Setiap langkah terasa berat, tapi aku tahu, diam di sana hanya akan membuatku semakin hancur. Di luar, angin membawa suara isak yang samar, mungkin dari Maya, atau mungkin dari hatiku sendiri. Malam itu, untuk pertama kalinya, aku menyadari cinta yang tak jujur adalah penjara tanpa pintu keluar. Dan aku baru saja melangkah ke dalamnya. Pagi datang tanpa cahaya. Langit kelabu menggantung di atas rumah yang semalam dipenuhi kebisuan. Aku duduk di ruang tamu, menatap cangkir teh yang sejak tadi tak kusentuh. Jemariku gemetar, bukan karena dingin, tapi karena amarah yang belum reda. Setiap detik, bayangan perempuan itu muncul di kepalaku, tatapannya, suaranya, dan bayi yang dibawanya. Ketukan di pintu membuat jantungku terhenti sesaat. Ketika kubuka, sosok itu berdiri di hadapanku, Maya. Wajahnya tampak letih, tapi matanya tetap teduh, seolah ia sudah siap menanggung segala caci maki yang akan keluar dari mulutku. Di pelukannya, bayi kecil itu tertidur lelap, tidak tahu dunia orang dewasa sedang berdarah. Aku menahan napas. Kenapa kau datang lagi? Tanyaku dingin. Aku tidak ingin permusuhan, jawabnya lirih. Aku hanya ingin bicara, wanita ke wanita. Kata-katanya menamparkan hatiku, tapi suaranya tidak sombong. Ia berjalan pelan ke arahku, lalu duduk tanpa diundang. Aku hampir mengusirnya, tapi entah mengapa aku justru membiarkannya. Keheningan membungkus kami. Hanya suara jam yang terus berdetak di dinding, mengingatkan bahwa waktu tetap berjalan meski hati kami berhenti. Aku tak tahu dia akan menikah, ucap Maya akhirnya. Aku mencintainya dulu, dengan cara yang salah. Tapi aku tak datang ke pernikahanmu untuk menghancurkanmu, Alia. Aku datang karena anak ini berhak tahu siapa ayahnya. Suaranya pecah di akhir kalimat, dan matanya berair. Aku menatap bayi itu. Wajahnya polos, tak berdosa. Tapi justru kepolosan itu membuat dadaku sesak. Kau tahu, Maya, kataku pelan, yang paling menyakitkan bukan karena dia bersamamu. Tapi karena dia menatapku seolah tak pernah melakukan kesalahan. Maya menggigit bibirnya. Aku tak ingin kau membencinya seumur hidup. Tapi aku juga tak sanggup melihat anakku tumbuh tanpa nama ayah. Aku menunduk. Ada bagian dari diriku yang ingin marah, tapi ada pula bagian lain yang justru iba. Di depan mataku bukan musuh, melainkan seorang wanita yang juga terluka oleh kebohongan yang sama. Air mataku jatuh tanpa izin. Kita berdua sama-sama korban, bisikku. Bedanya, kau kehilangan cintanya lebih dulu, dan aku baru kehilangan kepercayaanku sekarang. Bayi itu terbangun, menguap kecil, lalu menggenggam jari ibunya. Aku menatap pemandangan itu,
dan hatiku runtuh seluruhnya. Tanpa sadar aku berkata, anak ini tak bersalah, Maya. Tapi aku belum tahu harus menatapnya bagaimana. Maya mengangguk perlahan. Aku tak akan memaksa apapun. Aku hanya ingin kau tahu kebenaran. Ia berdiri, menggendong bayinya dengan hati-hati. Sebelum melangkah pergi, ia menatapku dengan mata yang basah. Aku doakan hatimu sembuh, Alia. Karena aku tahu rasanya mencintai seseorang yang hanya pandai berjanji. Saat pintu tertutup, aku jatuh terduduk. Air mata tumpah, membasahi lantai dingin. Aku menangis bukan hanya karena dikhianati, tapi karena mengerti tidak ada pemenang di antara kami. Yang tersisa hanyalah dua wanita yang sama-sama hancur oleh cinta yang salah. Dan di tengah isak itu, aku berjanji pada diriku sendiri. Aku tidak akan membiarkan kebohongan pria itu menenggelamkan hidupku. Jika kebahagiaan pernah jadi milikku, maka aku akan menemukannya lagi, tanpa dia, tanpa dusta, dan tanpa rasa takut mencintai diriku sendiri. Sudah seminggu sejak hari itu, namun setiap pagi bagiku terasa seperti sisa malam yang belum berakhir. Rumah ini masih sama, tapi rasanya asing. Setiap sudut menyimpan kenangan yang kini berubah menjadi luka. Foto pernikahan di dinding menatapku seperti ejekan yang tak henti berbisik, kau percaya padanya, dan lihatlah apa yang tersisa. Aku duduk di ruang tamu, menatap secangkir kopi yang sudah dingin. Tangan gemetar, pikiran kacau. Di luar, hujan turun perlahan, seperti langit ikut menangis untukku. Sejak pertemuanku dengan Maya, tak ada lagi amarah yang tersisa, hanya kehampaan. Aku tak membencinya, tapi aku juga belum bisa memaafkan segalanya. Suara ketukan pelan di pintu membuyarkan lamunanku. Begitu kubuka, Davin berdiri di sana, basah kuyup oleh hujan. Matanya merah, wajahnya letih. Di tangannya ada setangkai mawar putih yang kini kehilangan bentuk karena air. Aku hanya ingin bicara, katanya pelan, nyaris tak terdengar di antara gemuruh hujan. Aku tidak menutup pintu, tapi juga tak mempersilakannya masuk. Sudah cukup, Davin. Tak ada yang perlu dijelaskan lagi. Alia, kumohon. Sekali saja, dengarkan aku. Nada suaranya penuh penyesalan, tapi hatiku sudah beku. Aku menatapnya lama, mencari sisa ketulusan yang dulu membuatku jatuh cinta. Namun yang kulihat kini hanyalah ketakutan dan rasa bersalah. Davin melangkah mendekat, air menetes dari rambutnya ke lantai. Aku bodoh, katanya serak. Aku terlalu pengecut untuk jujur. Aku pikir aku bisa mengubur masa lalu, tapi ternyata masa lalu itu datang sendiri. Aku menarik napas panjang, dan aku yang harus menanggung akibat dari pengecutmu. Dia menunduk. Aku kehilangan segalanya. Kau, harga diriku, dan kepercayaanku sendiri. Aku menatapnya datar. Kau tidak kehilangan apapun, Davin. Yang kehilangan adalah aku, perempuan yang percaya bahwa kau pria baik. Yang kehilangan adalah bayi itu, karena punya ayah yang hanya bisa menyesal tanpa berani menebus. Davin menggenggam tanganku, memohon agar aku memberinya kesempatan. Tapi genggaman itu terasa asing. Aku menarik tanganku perlahan. Cinta tak akan pernah sama setelah dikhianati. Kau mungkin menyesal, tapi aku sudah lelah hidup di dalam kebohongan. Air matanya jatuh, bercampur dengan hujan yang menetes di lantai. Ia berlutut di depanku, tapi aku tahu tidak ada permohonan yang bisa mengembalikan hatiku seperti dulu. Aku memalingkan wajah. Pergilah, Davin. Aku tak ingin membencimu lebih dari ini. Dia menatapku seolah ingin bicara lagi, tapi kata-katanya hilang tertelan isak. Ia akhirnya bangkit, berjalan keluar tanpa menoleh. Di ambang pintu, ia sempat berhenti dan berkata lirih, aku akan tetap mencintaimu, meski dari jauh. Aku menutup pintu perlahan, menahan air mata yang mulai jatuh. Hujan di luar semakin deras, menenggelamkan semua suara. Di balik kaca, kulihat bayangannya perlahan menghilang di tengah kabut. Dan di sanalah aku berdiri, sendirian, dengan hati yang masih berdenyut oleh sisa cinta yang tak bisa kuhapus, namun tak mungkin kujalani lagi.
Mungkin beginilah takdirnya, cinta kami berakhir bukan karena takdir memisahkan, tapi karena kejujuran datang terlambat. Waktu berjalan lambat, seakan enggan menuntunku keluar dari bayang-bayang masa lalu. Sudah berbulan-bulan sejak hari itu, namun setiap kali aku menutup mata, wajah Davin masih muncul di sela mimpi. Kadang ia tersenyum seperti dulu, kadang menatapku dengan mata penuh sesal. Aku selalu terbangun dengan dada sesak, bertanya-tanya kenapa cinta bisa menyakitkan sebesar ini. Rumah yang dulu penuh kenangan kini hanya dihuni sunyi. Aku sudah menyingkirkan foto-foto, mengganti spray, bahkan mengecat ulang dinding, tapi aroma luka masih tertinggal di udara. Tak ada hari yang benar-benar tenang, tapi aku belajar bertahan. Setiap pagi aku membuat teh hangat, membuka jendela, membiarkan sinar matahari menembus ruang yang dulu terasa gelap. Suatu sore, langkahku membawaku ke taman kecil di belakang rumah. Di sana, aku melihat bunga mawar yang dulu ditanam bersama Davin kini mekar lagi setelah lama layu. Aneh, tapi bunga itu membuatku menangis. Mungkin karena aku sadar, meski hati ini hancur, hidup tetap tumbuh. Hari-hari berlalu. Aku mulai bekerja kembali di sebuah kafe kecil di kota. Di sana aku bertemu banyak orang, tapi tak ada yang bisa mengisi ruang kosong yang ia tinggalkan. Sampai suatu siang, seorang perempuan datang bersama bayinya. Saat pandangan kami bertemu, hatiku bergetar. Itu Maya. Kami saling terdiam beberapa saat. Ia tersenyum lembut, dan entah mengapa, aku membalasnya tanpa rasa marah. Bagaimana kabarnya? Tanyaku pelan sambil menatap bayi itu. Baik, jawabnya lirih. Namanya Arfan. Ia mulai belajar berjalan. Aku mengangguk, lalu tersenyum tipis. Dia mirip Davin. Maya menatapku dengan mata berkaca. Aku dengar kau hidup sendiri sekarang. Maaf kalau kehadiranku dulu menghancurkan segalanya. Aku menarik napas panjang. Kau tidak menghancurkan apapun. Yang rusak sudah lama, hanya saja aku baru menyadarinya di hari pernikahan itu. Kami duduk di bangku taman, dua perempuan yang pernah saling menyakiti tanpa niat. Tak ada kebencian tersisa, hanya kelelahan yang sama. Aku ingin kau tahu, ucapku pelan, meski aku tak bisa melupakan, aku sudah berhenti membenci. Air mata jatuh di pipinya. Terima kasih, Alia. Aku doakan kau menemukan kebahagiaan yang tidak menyakitimu lagi. Aku menatap bayi kecil itu yang kini tertawa dalam gendongannya. Senyumnya jujur, tanpa dosa. Untuk pertama kalinya sejak lama, dadaku terasa ringan. Jaga dia baik-baik, Maya, kataku lembut. Dia lahir dari kesalahan orang dewasa, tapi biarlah tumbuh dalam kasih, bukan kebencian. Saat mereka pergi, aku memandangi langit sore yang berwarna jingga. Ada kehangatan yang pelan-pelan menggantikan duka. Mungkin ini bukan akhir yang kuinginkan, tapi inilah yang kubutuhkan, keikhlasan. Malamnya, aku menulis di buku harian. Aku tidak lagi menunggu siapapun kembali. Aku hanya ingin berdamai dengan diriku sendiri. Luka ini mungkin takkan hilang, tapi kini ia belajar bernapas. Dan untuk pertama kalinya setelah sekian lama, aku tidur tanpa menangis. Di luar jendela, hujan turun lembut, bukan lagi pertanda duka, tapi tanda bahwa hidupku mulai bersih dari masa lalu yang pernah menenggelamkanku. Musim berganti, tapi ingatan tak pernah benar-benar pergi. Sudah setahun sejak hari itu, ketika aku memutuskan untuk meninggalkan segalanya dan memulai hidup baru. Aku pikir aku sudah sepenuhnya pulih, tapi ternyata luka yang dalam tidak pernah benar-benar hilang, ia hanya berubah bentuk, menjadi tenang seperti air, namun tetap menyimpan riak di dalamnya. Pagi itu, aku menerima surat tanpa nama pengirim. Hanya tertulis satu kalimat singkat, aku ingin bertemu untuk terakhir kali. Aku tahu siapa pengirimnya bahkan tanpa menebak. Hati kecilku menolak, tapi langkahku justru menuntun ke tempat yang ia sebutkan, taman kecil di pinggir kota, tempat dulu kami sering berteduh saat hujan. Angin sore berhembus lembut, membawa aroma tanah basah. Di bangku tua itu, Davin duduk dengan wajah yang jauh lebih tirus dari terakhir kali kulihat. Matanya masih sama,
tapi sinarnya pudar. Ada lelah yang tak bisa disembunyikan. Ketika ia menatapku, waktu seolah berhenti. "Alia," katanya pelan, suaranya bergetar. "Terima kasih sudah datang." Aku duduk tanpa bicara. Tidak ada lagi amarah, hanya rasa asing yang menggantung di antara kami. Ia menarik napas panjang, menatap langit. "Aku tidak mencari maaf. Aku tahu aku tak pantas mendapatkannya. Aku hanya ingin kau tahu, aku akhirnya bertanggung jawab atas segalanya. Maya dan anak itu kini hidup layak. Aku bantu tanpa melibatkan namaku." Aku menatapnya lama. "Kau baru belajar menjadi lelaki sejati setelah kehilangan segalanya." Ia menunduk, bibirnya bergetar. "Mungkin aku memang harus kehilanganmu untuk mengerti arti cinta yang sebenarnya." Angin menggerakkan helai rambutku, dan dalam diam, aku menyadari betapa tenangnya hatiku kali ini. Tak ada lagi gelombang, tak ada sisa kebencian. Yang ada hanyalah rasa iba pada dua manusia yang dulu terlalu bodoh untuk menjaga cinta yang mereka punya. Aku berdiri, menatapnya sekali lagi. "Davin, aku sudah memaafkanmu. Bukan karena kau pantas, tapi karena aku ingin hidup tanpa beban." Air mata jatuh di pipinya, tapi aku tidak lagi ikut menangis. Hatiku sudah terlalu lama kering untuk air mata yang sama. "Terima kasih, Alia," katanya lirih. "Aku doakan kau menemukan seseorang yang tidak akan pernah membuatmu ragu pada cinta." Aku tersenyum tipis. Aku sudah menemukannya. Ia menatapku, heran. "Aku mencintai diriku sendiri sekarang. Dan itu cukup." Aku melangkah pergi, meninggalkannya sendirian di bawah langit yang mulai memerah. Saat aku menoleh sekilas, kulihat ia menunduk, menatap tanah, seperti seseorang yang akhirnya belajar melepaskan. Langkahku ringan, seolah setiap kenangan yang dulu membebani kini terlepas satu persatu. Aku tak tahu kemana arah hidup selanjutnya, tapi untuk pertama kalinya, aku tak takut lagi melangkah sendirian. Matahari tenggelam di balik pepohonan, meninggalkan cahaya keemasan yang hangat di kulit. Aku menatap langit dan berbisik, "Tuhan, terima kasih. Luka ini telah selesai bercerita." Dan di sanalah kisah kami berakhir, bukan dengan dendam, bukan pula dengan penyesalan, melainkan dengan kedewasaan yang lahir dari air mata. Cinta memang tidak selalu dimiliki, tapi ia selalu meninggalkan pelajaran bagi hati yang pernah berani mempercayainya.